Районсемпе хуласенче кӑҫалхи ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Промышленноҫпа ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса пани тата ытти те. Улатӑр районӗпе хулинче тунӑ ӗҫсемпе тата унти пӗтӗмӗшле лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ паян вырӑна ҫитсех паллашрӗ. Канашлӑва пухӑниччен Михаил Игнатьев яланхиллех ӗҫ ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. KPI агрохолдинг Улатӑр районӗнчи ял хуҫалӑх пӗрлӗхӗсенчен чи пысӑккисенчен пӗри. 9000 яхӑн гектар ҫӗр ҫинче тыр-пулпа выльӑх апачӗ туса илеҫҫӗ. Таврара усӑ курман ҫӗрсем татах та пур-мӗн. Хуҫалӑх ертӳҫисем ҫитес ҫулсенче вӗсене те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗллевлӗ. Тырӑ вырмалли вӑхӑт та ҫитсе пырать. Ҫавӑнпа республика ертӳҫи уй-хире кӑна мар, пуҫтарса илнӗ тӗш тырра тирпейлекен вырӑна та ҫитсе курчӗ. Хуҫалӑхра сехетре 20 тонна тырӑ типӗтекен хатӗр пур. Кӑмакана пӗлтӗр хута янӑ. Вырма вӑхӑтӗнче ҫанталӑк нӳрӗрех пулсан та улатӑрсене вӑл пысӑк пулӑш кӳмелле. Ял хуҫалӑх продукцине кунта тирпейлесе сутма хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Хуратулпа ытти кӗрпесене пӗчӗк хутаҫсене ярса сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Ку, паллах, хуҫалӑхшӑн чылай тупӑшлӑрах. Михаил Игнатьев улатӑрсен тепӗр ҫӗнӗлӗхне те ырларӗ. Кунта кашни машина-трактор ӑҫта еплерех ӗҫленине спутник ҫыхӑнӑвӗпе тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ку та тӑкаксене чакарма пулӑшать. Анчах ялти халӑх та ҫӗр ӗҫӗпе кӑна пурӑнма пултараймасть. Инфратытӑма аталантарасси республика ертӳлӗхӗпе вырӑнти пуҫлӑхсен пӗрлехи тӗллевӗ. Ахаль ҫынсем те хӑйсен пурӑнакан тавралӑха хӑтлӑрах тума пулӑшмалла. Кивӗ Эйпеҫпе Суйкӑн ҫыннисем авӑ ача-пӑча лапамӗ тӑвассинче, шкул юсассинче, урамсене ҫутӑ кӗртессинче пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Хастарсен ыйтӑвне пурнӑҫа кӗртме вырӑнти влаҫ укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Районта кӑҫал ҫапла нимене пухӑнса халӑха питӗ кирлӗ тӑхӑр объект тӑваҫҫӗ. Улатӑр районӗ иртнӗ ҫур ҫулта хысна калӑпӑшне палӑрмалла ӳстернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан вӑл 14% пысӑкрах. Вырӑнти пурлӑха та 2017 ҫулхинчен тухӑҫлӑрах усӑ кураҫҫӗ. Ку енӗпе район бюджечӗн ӳсӗмӗ 25 процентпа танлашать. Михаил Игнатьев республика хыснинчен те улатӑрсене пысӑк пулӑшу панине палӑртрӗ. Кӑҫал тата тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ уҫмалла. Чуварлейри шкул проектне хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.